San Martín, de gente buena, añame 3 años. Y bueno, gente, hoy vamos a buscar el pacú con el amigo 7. Ya está preparado, ¿verdad? La masita y el amigo Pei, ¿verdad? Nos dio cangrejo. Así que ahora vamos a ver si pica o no. ¿Sabes, 7? Sí, vamos a experimentar qué pasa. Bueno, 7, hoy, mirá, hoy 29 de enero, mirá. Vamos a buscar pacú, dijiste. Y mirá, ¿Qué viene? hermoso pacecito. Mirá. Venga, pacú, perro. Bajar un poquito, colega. ¿Dónde está tu copo? Volvió, Chaque tu caña. Volvió con todo, Chaque tu caña. Hoy trajimos un guía, los mejores de paso. Volvimos a Chaque tu caña. Dale. Eso. Vamos a costear. Señor. Venga con papi. Mirá, ¿Tu cálculo? Chaque tu caña. Ahí todo para Coca, que nos le dejaron venir. Mirá. Para el amigo Coca y el amigo Soto de la Violencia. Y para el amigo Fe y Hermes, ustedes se ponen celosos, ¿no? Vamos a hacer la devolución. Vamos a hacer la evolución. Ahí Hermoso, Pacú. Ahí está. Eso. Pues, ahí está todo. Chaque tu caña. Y bueno, 7, ¿verdad? No fallaste. Dijiste, vamos a buscar Pacú. Ahí papu, el amigo Turco. Mira cómo se trabaja esa cañita. Están saltando. No, mostramos la ubicación para los lados. Escucha. Salió el pacuche. ¿Con qué carnada? Comida para gato. ¿Comida para gato? Masita. Ah, sí, che. Oye, sí. Está peleando más, ¿eh? Ahí viene. No sé, no sé. Señor. Olvídate. Saque tu caña. Coca, saludos para Coca, che. 1-7. Salió otro, ¿no? El tercer Pacú. Estamos 1-1. Estamos 1-1. Entonces le corto la línea, ¿eh? Mira. Se viene. Hoy día el ñoqui, 29, hola. Está comiendo masita, lo Pacú. Pacú está comiendo masita, ¿eh? Se viene. A ver si se deja ver. Mira cómo trabaja esa caña, chi. Sí, la clase. Saludos para la aguja, che. Para la aguja, no pudo venir. ¿En la aguja qué le pasa? No pudo venir, muy caliente el sol. Se quema. A ver. ¿Bien o no? Lindo, tortita. Señor, Chaque tu caña. Chaque tu caña. Y toda la gente linda de Campana, gracias. Si yo fuera tarde, esta tarde gris, no te daría la oscuridad. Te llevaría más bien al mundo lleno de luz, donde puedas cuidarme y un poquito enamorarme. Te enseñaría el amor que tanto tiempo lleva aquí en mi alma.
olvidar todo el dolor.